Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫсен ярӑмӗ сулмаклӑ утӑмсемпе пырать. Аслӑ вӗрентекене сума суса чылай регионта ҫутӗҫпе пултарулӑх уявӗсем, ҫавра сӗтелсем иртеҫҫӗ, кӗнекесем кӑлараҫҫӗ, фильмсем ӳкереҫҫӗ. Тутарстанри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче те мухтавлӑ ентеше халалласа конференципе асӑну каҫӗ йӗркелерӗҫ. Тутарстанра пурӑнакансемшӗн Иван Яковлев яланах хисепре пулнӑ. Кунти чӑвашсене вара унӑн мухтавлӑ ячӗ ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарать. Аслӑ Улӑпӑмӑра халалласа вӗсем Хусан хулинче сквер уҫасшӑн. Вӑл халӑха пӗрлештерекен вырӑн пулӗ. Яковлев пире пурне те туслӑ пурӑнма хушса хӑварнӑ. Унӑн халалне 52 чӗлхепе куҫарнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак пехил евӗр сӑваплӑ сӑмахсен вӑйӗ паян пӗтӗм тӗнче шайӗнче сарӑлма тивӗҫ. Вӑл питӗ тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ӳссе хӑйӗн хӑйӗн шухӑшӗсемпе пурӑннӑ чӑваш халӑхне пулӑшас тесе. Уява Чӑваш Енрен сумлӑ ушкӑн килсе ҫитрӗ. Пурте Яковлевӑн ырӑ ӗҫӗсем пирки хӗпӗртесе калаҫрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Николай Угаслов, Чӑваш халӑх поэчӗ Раиса Сарпи тата Альбина Юрату сӑвӑҫ Яковлев еткерне упракан ентешсене чӗререн тав турӗҫ, сӑвӑсем вуларӗҫ. Иван Яковлевич Яковлев шур сухал, Турӑ панӑ сана ӑс-тӑн та вӑй-хал, чӑваш халӑхне ҫутта кӑларма, тӗнче умӗнче паттӑрла палӑрма. Пухӑннисене Чӑваш кино студийӗ ӳкернӗ Иван Яковлев ҫамрӑксен чӗринче фильм сыпӑкӗсене кӑтартрӗҫ. Чӑваш патшалӑх истори архивӗ вара Яковлевӑн пултарулӑхӗпе паллаштаракан курав йӗркелерӗ. Ҫавӑн пекех уявра хастар вӗрентекенсемпе тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Тутарстан тӑрӑхӗнчи чӑвашсен пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑнасене юрӑ-ташӑ парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Чугаров.